Ono! Muka gua aja. Ono! Hei, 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 hei. Berhenti. Ada apa nih abang gombrang-gambreng aja sama rombongan bikin ngagetin? Bang, orang mah datang kemari beri salam dong. Bang, bagaimana aja mau beri salam di bulan puasa atau mau udah mare-mare? Mendingan abang minum deh. Bang, sebelumnya assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, begitu tandanya orang Islam. Maksud abang? Bang, kalau kata orang Jakarta, ade abang tentu ade none. Dari dulu udah ikutin tradisi. Maksudnya? Saya mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana, masuk acara sini bang kudu permisi. Wah, tuh, jadi masuk acara sini kudu permisi. Oh, jelas bang, ada sohibul hajat. Abang nggak tahu ini siapa yang bakal masuk ke acara sini. Saya kagak tahu bang. Bang, sebelumnya maafin aye kalau kedatangan ini ketua bang, langsung ketua aksi. Ketua aksi. Benar. Jelas. Kalau kedatangan ketua aksi, Bang Edi, betul Bang Edi. Ame kawan-kawan datang kurang berkenan maupun kagak ngenakin di hati abang dan saudara-saudara semuanya. Bang, umpame orang tua omongannya keramat, abang di sini kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksudnya bang Ini gimana? Bang Edi sama kawan-kawan ketua aksi datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang sama ketua datang mau diterima dengan senang hati. Ya jelas benar. Bang minum kopi di tengah hari jangan lupa gulai pasirnya. Maksud abang? Kalau bapak ketua udah niat datang kemari, gue pengen tahu nih bang maksud serta dan tujuannya. Waduh, abang. Siapa nama ketuanya? Bang Edi. Hah? Bang Edi, tukang ubi. Bang Edi. Bang Edi. Bang Edi. Yang mana sih ini bukan orangnya? Sama banget. Dan Bang Edi ya. Ketemu dangdut apa? Mana? Mau jangan kata Bang Edi satu rombongan suruh maju. Wah, kurang ajar. Sok-sokan nih. Ya, Rombongan suruh maju. lu jangan nantangin aksi ini seluruh dari Sabang sampai Merauke, Ji. Lu jangan macem-macem. Mau dari Sabang sampai Merauke orangnya suruh maju. Ini ketua, Ji. Gua mau pinjam duit buat kondangan. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, abang kudu lihat dari semana. Maksud apa? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, sedikit gua buka permainan. Wah, awas. Ini gondrong bukan pendekar nih, deh. Jangan ditiru. Wah, dikata gua topeng monyet. Lu, Jangan hahaha lu. lu kan biarin nih. Abang dia kasih senyum, bang. Maju. Iya. Besok. Besok. Ini adalah dari tradisi bagian alam pintu dari Babe Hanif. Udah, semua aja. Banyak dikit bayarnya sama. Ada yang begitu. Lu jangan ngomongin bayaran. Ini ada ketua lo, jangan bikin malu. Noh, langsung ketua kalau mau bayaran langsung rokok kantong. Dia ngerokok kantong pasti mau nyawer. Wah, kalau ketua udah begini, lu tahu kan tadi mau apa? Pasti mau nyawer. Pahanya gatel. Satu, berapa banyak abang punya jagoan? Nih, jawara kiri ketua yang bakal lanjut satu persatu. Unjuk gigi. Ya lu jangan minggir aja. Ya sakit. Sakit. Emberan. Bangun. Kalau udah ada juragan gue, lagian kali bang tolong beliin dia peci warna hitam buat pergi ke pesta hajatan. Maksudnya? Juragan gue benci nama yang berantem, mending kita jalin tarik persahabatan. Wah, ini dia nih. Capek kan Pak ya? Capek. Enak. Yang namanya aksi kita damai. Kita damai. Bener ya Pak ya? Yo. Lu bohongin gua. Ya lo, ketua gua kebohongin kemarin. Pantes muka lu kayak Abraham Ansar. Buset. Ais. Woi. Main terus sih, penting banget, penting. Lu kan mainnya jorokan. Lalu mainnya pakai golok. Sini. Pakai golok tajam baru biasa. Sekarang pemerintah udah ngadain KJP. KJP. Lu kena golok udah ada KJP. KJP buat anak sekolah, Mal. KJP apaan emangnya? Ada jaminan kan? Di kartu Jakarta Pintar bukan. Apaan? Sekarang pemerintah udah bikin KJP. Apaan tuh? Kartu jaminan paling pintu. Sakit Mal, bener Mal. Kecil Wah. Lah anak kecil dipancing sama duit, lah ngikut. Ais. Wah, tuh, lihat tuh. Di acara aksi Avanza Xenia Solusi Indonesia. Tepuk tangan buat aksi dan Hanif. Tuh, 5 tahun 4 bulan adik kita udah bisa dari perform main golok. Awas, tajam di golok, iya. Ini adalah bagian tradisi di kapal pintu. Ais, awas. Wah. Hei, iya. Waduh. Ono! Gua aja. Ono! Barangnya kecil. Ini lawannya dengan gue. Iya. Abang mau mancing-mancing aja. Iya. Alhamdulillah buat yang nyawer kita doain semoga rezekinya lancar, panjang umur, iya, dimudahkan dalam kebaikan, berkah. Ais, awas, awas, waduh, wah tangguh juga nih, jawarannya ketua aksi. Iya, ayolah. Lah, kecil-kecil kan mau tangguh, Bang. Lu nih tadi kan bisa jatuhin. Ya elah. Lu sama bocah itu ya, lawan. Awas. Ya, ya. Anjing itu nih. Wah, gila banyak gaya banget. Mentang-mentang sawer udah banyak. Ais. Wah. Ais. Ya, ya. Ah, lu begitu doang jatuh lu. Lawan hukum palsu. Ya, kemarin viral lagi. Apa? Waktu banjiran. Bodo amat. Ini apa? Ini tak ketua. Gua apa ketua? Tak ketua udah datang berarti acara udah mulai. Mana ketua lu? Ketua. Mau masuk? Masuk. Udah yakin mau masuk? Oh, tidak bisa. Ini kau cuma tentang apa? Bahasa apa? Ah, bahasa apa? Itu bahasa Mandarin. Kenapa? Waktu dari Indonesia itu suku mana aja, bukan suku Mandarin. Terus? Banyak orang Sunda, bahasa Sunda dong. Oh, pakai bahasa Sunda. Keras. Ketua. Sok eta teh ka dieu buka ka lain. Ganteng enak. Gantengnya apa ya? Ganteng segala lu mah Apa? Sialan. Lu semua apa? Jangan banyak kata, jangan banyak kita. Ya. Ganteng kudu beneran, saweran kudu beneran. Baik kalau gitu. Kawin tiga pasang dan potong ini hari gua jatuh, mau jatuh, boleh kagak. Wes, kalau mukul SMS dong. Mengaku kaget orang. Zamannya teh WA Ji. Mesti narik. Aduh. Adek-adek jangan dicontoh ya. Ini hanya hiburan. Iya. Besok-besok lebih nempel lagi. Puasa lu batal. Lu puasa. Ini hari mau diterusin jangan. Lanjut. Lu bilang lanjut. Lanjut. Sawerannya lanjut. Iya. Lanjut lagi. Lanjut. Orang mau pegangin Ji, lu lepas. Lu jatuh beneran. Kaget tentunya pinggiran panggung. Ini mah yang main tuyul milenium. Serem lagi, serem lagi. Wah, aku awas deh. Adek, yang depan mundur deh. Adek, mundur. Mundur deh. Mundur. Mundur sampai rumahnya deh. Enggak bercanda, dia takut beneran.